Voor dit project hebben wij onder andere de bekabeling geleverd voor de verlichting. En on-site gaan wij dan kabels voorzien, waardoor dat de mensen snel, foutloos en intuïtief kunnen gaan bekabelen. Zoals zonnepanelen, zoals laadinfrastructuur. De open architectuur van onze oplossing zorgt ervoor dat we eigenlijk alle technieken binnen een gebouw kunnen gaan besturen en alle data bijvoorbeeld naar de cloud kunnen brengen voor analyse en ook kunnen gaan beheren. Wago doet zelf geen programmatie. Dus Wago werkt daarvoor met partners. Cegelec, die onderdeel is van de Vinci Groep, heeft dit project van A tot Z gerealiseerd. Dus zij doen de verschillende technieken, hebben alle competenties in huis om dit gebouw volledig smart te maken. Mon nom est Quentin Marotte, je suis responsable du département Régulation Automation au sein de Cegelec, du groupe Vinci Énergie. Dans le cadre du projet Commerce 46, nous avons eu la chance de réaliser l'installation de toutes les techniques spéciales pour le compte d'Immobel. Nous avons donc réalisé les lots HVAC, gestion incendie, sanitaire, sprinklage et électricité avec nos collègues d'ITB qui font également partie du groupe Vinci Énergie. L'ensemble de l'automatisation a été réalisé par nos équipes de Cegelec qui ont programmé et mis en service les building controllers de Wago. Nous avons également déployé notre superviseur de gestion technique centralisée qui permet le suivi de l'installation. Sur ce projet, j'ai encore pu compter sur mes équipes pour rejoindre le planning audacieux du projet qui était un réel challenge. Nous avons fait le choix d'utiliser Wago car il s'agit d'un système ouvert, multitechnique et multiprotocole et nous pouvons également bénéficier d'un bon support technique.